Te borbad gilé ki ói zaibói? Borbad zaibólla Allattú maga foredde. Rohingyar future borbad zaibólla Allattú maga foredde. Kiyólla hotá yián buli hoilé, Rohingya hoóde híba lofzó, Rohingya lofzó íba hár uore etelak ó, ziín Arkanor bútore asé de musolman híinor uore etelak ó. Toi Rohingya lofzó íba Arkanor bútore asé de musolman híinor uore zodi fitó de óile, te musolman híine ki gorá foittó? Musolman híinottú kafer ókkol loi mani mukabela gorá foittó, mukabela gorá foittó de hondilla hén buli hoilé. Te fuain híinor maa baf, fuain híine de honó kessú ehón buzí no farer, no siner, no zaner. Te hámaha fuain híinor maa bafottú zana asé to. Te fuain híinor maa bafottú ehón asé document, ki document asé? Ítarar gór hoçé, ítarar bíça hoçé, ítarar bari hoçé, ítarar zomin hoçé, hoddúrot asé? Ítarar yián ki zomin, yián ítarar ói faijjé né náki no ói no fare? Ítarar document ki sóiyi ói faijjé ki náki no fare? Ar ítarar maa bafore, ítarar bái boinore, ítara ki gorér? Kafer zati ókkole ki gorér? Ín ítarar maa bafor life, ítarar maa bafe zodi no buzér óile fuainde ki buzíbo? Te ehón Arkanor bútore zediggín musolman asé, musolman iínor life ore Mog Bormaye borbad de félaiye. Te borbad de félaiye samnettú aró ekkuare mula cíñor hári loi félibella yíanore kucíc gorédde yían ítarar maa bafe no siner, no dekér, no zaner. Te ítara yíanore Mog Bormaye gorédde yíanore ítara kúci. Ítara yíanor uore taid de, ítara yíanor uore razi. Te razi no óito buli Mog Bormaye endilla gorí zulum gorér, endilla gorí añárar asól de fúra féledde, mani añárar future borbad de félaiye de yíanor uore ítarattú zodi gairot Islami kún zodi dilor bútore táito, buzón né? Imani kún zodi dilor bútore táito, ítara Mog Bormale sáñt di no faittó, e fuain ínore Mog Bormale endilla gorí giya gorí no faittó, estemal gorí no faittó. Te ín borbad zaibólla buli Allattú maga forer. Tar refugee camp or mazé hodin, ration olla mani sanda biya gorer hoddé, hoddin noloiyum foloiyum en hoi hoi guzorot diya. Hotá hín, toi noloile kene bode, noloile tuáñra wacca zaiba de. Uitará no dibo de, noloile no dibo de, bec dibo de hén nai. Ke faisala yián taráttu ói giyé goi. Ói giyé goi de kiyólla hotá hín hoiballe. Tuáñrar duiyán ekkán hásolot, mani refugee duiyán ekkán hásolot, all duniyaye deikké, buzí farer, sini farer. Ekkán hásolot óilde WY besa kina ana, buzó né? Dui lombor hásiyot óilde tuáñra Rohingyare Rohingya de yián tuáñra mani nizore nize ekin gorí no lo. Buzó né? Nizore nize mani mani no lo. Duniyai manibo de hote yián bad don. Tuáñra nizore nize mani no lo, mani no lo de surotor uore. Toi tará yí ekkán buzí faijje, kiyólla mani no lo yián no aiyéra. Añára mani Rohingya, Rohingya mani kiyá no loitam, añára nizor gá nize Rohingya hoi mani kiyá no loitam, hotá yián hoile. Te tuáñra Rohingyar torofottú Mog bagire mal foóñsai don, mal besa kina goron, mal anon, mal loi zon, ítarar WY kula anon, iín Musolmanottú anodde no, Mogottú anodde. Mogore dor goi de. Mal loi zai Mogore dor goi, mal loi zai Mogottú anor goi. Te tuáñra ki Rohingya Musolman naki Mog? Hotá yián ítara buzí faijje, Bangladecor government e. Tar tin lombor mani mosala óilde honnán en buli óile, tuáñra Rohingya kemot mazé Refugee Rohingya camp holi goli diye. Refugee camp or mazé zedún ration ókkol suror, ration tuáñrare foila lombor or mazé zeto tiya dil, heto tiyar ration ókkol surai surai tarár muntu tuáñra besi felor. Tarár ofisor muntu tuáñra besi felor. Tóile héen óile ítara buzí farer de ki ítarattú ration iín no lager. Ítara bout bar mana gorí saiyé, no fúno. Buijjó né? Te ítarar hotá elóiyo no ólo. Te yíantu buzá zadde koum iín murubbi mane de koum no, koum iín lidar mane de koum no. Koum iín borbadi koum. Te eñ hoiyé ítarar ration mani zettóran háiye na foran basé hettóran uore aní de felaiyé de. Tuáñra no aníle, tuáñra no loileyo ítaralla honó problem nái. Buzón né? Tará uot mikká barái dibo de héen nái. Tuáñra no loile faribá de, uot mikká barái dibo de héen nái. Toi hotá hoitó saidde bái yián, decór bútore asé de musolman hí, toi añárar koumi iín eriya, musolman hoilé de golti óibo fallaiya. Ei kemor bútore Mog bagi loi mani besa kina, mal samana lenden Mog bagir sáñt. Toi kemor mazé refugee ókkolore dhakati gora, refugee ókkole kidnap gora, kotol gora, iín honó imandar mumine gorí no fare. Iín honó imandar mumine mani jayez nái, yián ekkán hárami sis. Te iín gorer hoilé, te ítara Rohingyar bútottu ítarare no dórer Bangladecor governmente. Buzón né? Te tuáñrattu sáñt diya foitto de, tuáñrattu gora foitto de ki, ek lombor or mazé nizor decót añára Mog loi edde Borma loi keéngorí mukabela gorí, añárar document, original document añára aní fariyum, original bír añára keéngorí faiyum, original gór keéngorí añára faiyum, original zaga keéngorí añára faiyum. Ze bái ende híinolla kucíc gorér, hítarare dahái dór. Mani ducmon ókkolore loizai loizai mari félabor. Te hé surotor uore Allaye añárare sáñt dibo de yián bout beci endilla, 10 bosór no. Muúntu aró 40 bosór ói gele goi, Allaye añárare sáñt no dibo de yián dahá zar, mani hodún amolor zoriya. Te munafekiri, munafekor zoriya Allaye sáñt no de. Zendilla Musa alaihissalatu wassalamor zomanat mazé te musolman lockor ókkol loi, kafer lockor ókkol loi jihad goijjil. Ére kafer musolman lockor ókkol hóri zar goirar te Hozorot Musa alaihissalame Allattú maiggé, "Ó Allah, tuñí añáre muúmikká loi zai zane jihad goitté hoilá, te añár musolman lockor ziín asé, iín cóhid zargói, fúrai zargói. Toi tuñí añáre kamiyabi no dile tuñí jihad goitté kiyólla hoilá?" Hénottú mazé Allaye Hozorot Musare juab diyé de ki, "Ó Musa, folana zagar mazé zaisa, tor mujahedor kamandar ezzon, mani Kiristanor maiyafuwa loi burair mazé lagi giyé goi. Híyanor zoriya mani tor, mani koumor munafekor zoriya, naformanir zoriya añí muúmikká tuáñrare zitai no didde." Buzón né? Te hotá endilla ya. Yá yó añárattú hé munafekin beci asé, Rohingyar bútore ezzon no, házar házar zon munafek asé. Te hé surotor uore, te añára muúmikká aró mani 100 bosór óile de añárar original document yián añára no faiyum, original górbari yián añára no faiyum, original dec yián añára no faiyum. Te iíne keéngorí ítare sual goríbo, iíne ítare sual no goríbo. Iíne ítare sual gorí fare de héndilla manúic eçe mani íte no loi za. Ítare sual goríbo de manúic iín tare no loi za kiyólla, ene zendilla Moulovi Saidullare kene kene eçe Bangladecor mazé fañs lidar baicce de eçe uiththé de héçe ítarare kene kene sual goré de no dehó. Te héne, héndilla manúic ítare eçe no loi za. No loi za de kiyólla? Ite manúic iínoré ham diyé. Gorur eçé ar goru dilmá moiddé ite manúic iínoré ham diyé de ki hoór né? Mani 100 mazé 90% manúicoré ham diyé ite. Ebbe noóre hoilé 80% manúicoré ham diyé. Ki ham? E tablet besa ham, tablet ana ham, átiyar besa ham, átiyar ana ham, Mog bagire mal diya ham, mal ana ham. Buijjó né? E añárar laine hodún, ontu doriyar laine hodún. Ín beggún tar torofóttu zadde Arkanor mazé mal ín. Mog bagir eçé mal zadde, Mogor eçé mal zadde, soru samana, hánar rocót, semet, uán, yián zadde eçé Bangladecór fulic ókkole dóri feledde. Ín beggún Dilmá Muiddar mal. Toi ítara dóra foille zahén nogoré de uá. Buzón né? Ítara kiyólla, ítarare endilla talim íba diya, dabol dabol foicá ítarare diya na sura fele, Dilmá Muidde, buzón né? Te hétolla hoitó saidde, ó bái, ín ítar muúntu loi zaibó de manúic, ín ítar sual no goríbo de manúic. Íte gurufór mazé hotá hoódde hín, éçe giyar mazé, mojlisor mazé hotá hoódde hín, ín Arkanor hotá né? Ín Arkanor hotá noó to. Ín refujir hotá yó noó, Arkanor hotá yó noó. Te aijja 10 bosór baade zodi kriminal ókkolore íte aré iyó goríba etekkal hoçé giyé, hánkir fua etekkal hoçé giyé, 10 bosór mula honikare aré iyó gorí faijjé de daháiye né, hánkir fua íte. 10 bosór mula manúic mailló, kidnap goilló, zena goilló, WA sodor goilló, hín zodi te no gorá no badde óile, te manúic hínore dóri kena failló íte? Íte lidar hoódde na. Manúic hínore dóri ena ar iyó kiyá gorí no failló? Government loi mili. Government loi mili. Te manúicoré uottú hodin bácon dille fonniya di, í baáror eçe kemor bútore asé de manúic hínottú to support faiyé de faiyé ya. Tar dhula ókkolottu yían thaikor tola asé de manúic hínottú support faiyé de faiyé. Te yíanor leccár donor mani, yían social media tulonor mani óilde, baár mullukot asé de manúic, hínottú mastor Dilmá Muiddare añára hóraf hoóidde, Dilmá Muiddare añára hóraf hoóidde, hín mani íte de gom leccá asé na der, íte de gom hotá na hoór, hotá yían tará support goríbolla buli tará ó fañs zoinna komiti ibáre mani íte félai diyé na, ítar hotá solibálla yían banai diyé. Buzón né? Ítar hotá yían solibálla banai diyé. Ítattú ek lombor hotá hoón accíl de, ze government aibó aiyók, ze department aibó aiyók, ek lombor mazé añárar citizenship, Bangladecór government e añárare citizenship sára fargarái di no faribó. Kabá kulasor mazé añárare citizenship sára fargarái di no faribó. All nine tui añárare citizenship sára, Bormaye citizenship sára añárare loi zai no faribó. Kiyá añárar ziyán mosala asé yían óilde citizenship. Thairenza, Rohingya lumiyu thairenza. Anóile Rohingya lumiyu ara naingenda. Hín foóila lombor mazé, Assam mazé asé de, hí decór bútore asé de Rohingya manúic hínore beggúnore diba de. Toi eçe baár mullukot asé de manúic hínore dile ma toi zai faribó de ekkán. Toi dui lombor mazé zodi mani ítara zodi añárare no loi zar, citizenship o no der, toi mani añárare hono decór